TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MAC Johnny Timung aphan Lumbajong Langso Disama number 2 ahavar arat atum aning aklong kachoro alamthe lapen kurvangthu kepajir. Kedamtang 1951 Karbi Anglong District Council longdet pen KAAC 74 arta chokdet aphi Disama number 2 ahavar arat atum kedam kevang kacheleng atovar mesen avarsai kelongdun. Lapen kedamtang ningkan 70 sose angbong apor ahut District Council badu political party le nangchari pusita Disama number 2 ahavar angkang rong 25 sose a Karbi arat atum aphan ke Council kachari arleng kethe atum thangnat kachingthur mate development asai keklem kedam angthek amatsi ave. Lapen kelang kepangkre ta akele ang ang kelithu parpik lapen kepanungkuk ajok Disama number 2 ahavar kedo kaboche barim rong 25 sose a Karbi arong arat atum ningkan 70 sose angbong kesung thektik pensi chetong nanglo. Atheke Disama number 2 ahavar kedam kevang kacheleng atovar mesen avarsai ave. Okpran keso ke-un-e kachelangji, duai imu bak kachonam lokji adim mate hospital avarsai ave. Lapusonsi ningkan 70 sose angbong sonsuri akeboi akesung katora thetik pensi chetong nanglo pusi kedamtang apor ahut kesung keboi katora kachetong nang alamthe aputhak Disama number 2 ahavar cheroktok arat atum phurkimo alamthe chiphurdam. Bonta BJP kacharibom Diphu, Dispur, Delhi, India PM Narendra Modi kaningje Sabka Saath, Sabka Vikas. Assam CM Doctor Himanta Biswa Sarma kaningje Parivartan aru Unnayana mate Change and Development, KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang ningjedamlo. Work culture, monsam lapen kachingthur pu aseme kedeng lamchak kachepapleng lapen kepachun angthek kethek longbom ajok KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen number 18 Lumbajong MAC Johnny Timung alanglitum aphan Disama number 2 ahavar arat atum ahin pen ning kangsam lapen kachoro alamthe pajir. Lapen labangso atovar kaselambom aputhak KAAC authority work order estimated guidelines ateng pen tovar quality kemesen nangji lapen tovar ke-ik iksip mate black topping atovar le nangselampidet asonte KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MAC Johnny Timung alanglitum banghini ke arnam kerengsi nangsuntuk ativi lo pu-an hokpo pusi Disama number 2 ahavar kaike cheroktok lapen thek reset arat atum ning aklong alamthe pherangke athengno lamthe nangchepaklangdun. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Media korte atum ladak nana tok adim nangkahumri. Lasi nangtum media korte atum aphan neli channel amen ta sung-et thelo. Laso apotsi nanglitum nangkarju ke ahokpet alam lo, ladak abangke nelitum kesung pame adim, lasi ladak abangke Karbi Anglong headquarter puke lapu East Karbi Anglong West dokoklo, lasi dak East Karbi Anglong ke dak ke headquarter ke Diphu Lumbajong. Lasi ladak nelitum along kesung thepik, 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 mane matha un-epin akesung do. Lasi aphrang kedamtang aningkan pen ko-an ne dak ke sorkar ke pu bang arleng kethe nangmanbomlo, bang manbomlo, dambomlo, vangbomlo. Aphi sitame la-an aningkan pen aphi, non ningkan 70 par-etlo. Ilitum Karbi Anglong district longlok pen arta. Lasi laso Disama Lumbajong Langso abangke Karbi Anglong district along lelang, Bharat swadhin along lelang. Ladak rong boche barim atum dak kedo. Kaprek akhei dak kali, ilitum Karbi side dak kedo. Lasi laso along tame sorkar atum nanglangji ma pusi ilitum ke kai katovar cholang prong. Lasonsi do. Lasi laso pen neli kethek along, neli oso ako pen, neli bang dak Sartheng Enghi arong amekar lo mate la rong asar amen ke Hetsing Enghi pulo, neli men ke Dhonsing Enghi, Gaonbura korte lo, Gaonbura pen neli akleng. Lasi non karjap abangke la Sarmen Hanse pen non nelitum arjap prong adim lake Sartheng Enghi arong. Lapen pu damlo pute rong dopik, pu dak ke Timung arong dopo, Sajer arong dopo, Hemai Timung arong dopo, Sona Thakse, Menduram Terang arong dopo, Kehai Ronghang arong dopo, lapen pu Kangram Timung dopo, rong side lo dak ke. Karbi arong side. Pen lapu Dimasa arong do, kaprek akhei dak ave. Karbi pen Dimasa si laso pirthe ke boche barim atum. Lasi lason anlo pulo tangte ilitum Karbi akhei chingthur nangji pulo tangte aphrang pen kachari pon akethe keding don matha nangji pulo. Ta mathathe. Tame non la Doctor Sir Tuliram Ronghang lapen ke local MAC Johnny Timung. Alanglitum kematha kepangching thek. Alanglitum kachinghon thek. Lapen laso along Team Karbi Anglong ta alanglitum alongsi do-etlo. Amen neli ta sung-et thelo. Tame alanglitum kematha pen atok anu ta chingthur nangji, me nangji, chok nangji, chingthur rap pen nangji, cholong rap pen nangji, junrong rap pen nangji, thek rap pen nangji, re rap pen nangji pu kematha pen alanglitum abangke non kechengsi ke kechengsi dolo ason kaprek kaprek la lang ejun alam ta mo pen ta chethan lang ta jun longlo. Lapen non tovar helo kenangsot nai. Tovar detlo pulo tangte dak ason kaprek kaprek ke nanglebom pusi ningthe. Lasi nangkelebom ason abang dak kenangsot abang non school. Mane lo kacharli ahem abang nang LP school dak hum throksi nerkep do. Lakha lo pute ilitum lakha et un a school amen ta. Laso apotsi LP school do-etlo, ME school ta ave, high school ta ave, lapen si kachelang adim ave, lapen ako non het jong Govt of Assam pen kepangdak lasonsi itum chinidun, ilitum non ta asap kethe kere ta chinidun papri papra do. Govt of Assam pen kepangdak lason medical, veterinary college lapen ke agriculture college, lason ta Karbi Anglong aphan kapanong pido, lason ta nelitum arjulong papri papra. Mate arjulong, arjudunlong pame. Lasi kaprek kaprek adim jongsi akadure do longle phelang ta nonke song kachikom saide. Laso apotsi avelo pulo tangte dokok tahai. Tame nelitum atok pik adim jongsi lahai nangpilo pulo tangte kata. Anso kachingthur-i avarsai lo. Athema ladak jongsi veterinary college, agriculture college dolo pute kaprek kaprek akethe akeding atum vangpo kacharli aphan. Nelitum laso veterinary college, agriculture college nangbitan lo pute nelitum si porhe rei pu alam kali mate. Ladak entrance do-i mate, komat ma laso lo ketok pi-un. Entrance do-i, NEET abang, kaprek kaprek mane ladak exam ke-en doduk. Neli hem osomar ta aphrang aphrang pidunlo. Long ta longlo tame aning hangde. Na kaprek along long long amatsi hala ta abang ke dunde. Agriculture along ta longlo, lason thaksi veterinary along ta longlo, halatum isi entrance ke-en do, lasi lake. Lumbajong Langso Disama along nangbikoklo pute nelitum si porhe longle la ta kali. Lake all Assam amonit si vangdak vang. Vanglo pulo tangte ilitum along kachingthur. Kethe kere atum vanglo pulo nelitum ta thek-un longpo, mate nelitum ta thek-unpo si ning kethelo. Lasi ladak abang keklem pone, kedam pone, dopik sorkar atum aphan kachiningri nelitum akeng chordom krup pen Doctor Tuliram Ronghang aphan lapen Johnny Timung aphan lapen Team Karbi Anglong aphan nelitum arnam asonsi nelitum ning rong saide la. Taralangso pen ha havar mi chithot chiklo thor ke di Karbi arong saide, mane athek jorpo, mane theng jorpo, mane ke lohan chojorpo, lata ingke hala ilitum Diphu kedo, ilitum akethe keding atum pen nanglong Diphu kedo arat atum anta ladak pen ilitum a-Karbi atum achojor ahan, atheng, alo, kadokave ta namponpo, ingke hala ilitum a-Karbi atum ta ladak ako chingthurdunpo. Lasonsi neli ba matha. Lasi laso kachingthur avarsai kematha thek abang ke. Ate hai Doctor Tuliram Ronghang, lapen ta Johnny Timung, alangphan choro choro, choro alam ke dalong ke, long eta di, choro alamthe masi neli ning mata, dolo same, kachoro alamthe masi nelitum long ke dal. La-an ining kangsam, la-an ining karong. Laso alam na. Lasi kevang arni, kaprek kaprek ason do-an ta nanglebompo pusi. Tovar jongsi nanglelo pute, aphi abang ke pu nangdun thuronpo. Aphi kengkeng, tovar aphi aphi abang ke mini, la, mo pen pu bon veterinary college ta ho, agriculture college ta ho, mate high school ta ho, ME school ta ho. Anpen hala dak medical sub center ta ho. Anpen hala dak ilitum KSA conference kebi ingdeng 51 Karbi Lo Charli Asong pen ladak ningkan asek amei pinangbilo, halaso Doctor Tuliram Ronghang sir mata vanglo lapen ke ilitum local MAC Johnny Timung ma lake dak Karbi Lo Charli Asong ningkan asek amei pilong abang ke laso abang alangliphan amei phu si baklo. Lasi alangliphan amei phu pekdet pen laso tovar halaso cheleng un-e. Alangli ladak Sarmen Hanse sami kokthom pen ha, Saye Rong an, laso tovar tongsekot pen, konat pen lone alanglitum scheme enlo, mate alangli methang atum aksi adat ne ilitum chini dale. Laso tovar inghan doji arvi janglo te pu, ekdom mane lason sand gravel. Gute nangkori pilo, amen laso si alangli si chepahem pulo, mepiklo, halaso neli vang apor ve hingsang ho, lasi dak kelang dun nai abang ke nanglelo pu, masi neliphan ke rat pen ta ingvailo. Alangli mata pulo, neliphan halaso working president peklo. Laso pensi ladak ason ason tame, la Karbi Lo Charli Asong, labangso ningkan asek amei pi kata kalilo. Halaso abang ke kachingvai, ladak development scheme kopi pisi kedeng mata laso kachingvai pon do, mane nga chak do halaso. Doctor Tuliram Ronghang sir, akehai Amarsing Tisso lake ilitum Singhason MAC lo lapen ako alangli abang ke lake non ke ilitum Lok Sabha along members lo, MP, anpen alangli ladak aphan nangchini pame. Ilitum Lumbajong Langso Disama apirthe aphan ilitum Amarsing Tisso ta ilitum aphan nangchini pame. Ladak ilitum ningkan asek Karbi Lo Charli Asong labangso ningkan asek amei pi ahut tame ladak ilitum pathu aklam do. Laso pathu aklam along ta neli chini ateng pulo tangte halaso ahut ladak football pathu chepate do. Alangli football pathu thek o. Labangso playground along ke alangli ke football pathu veklo. Halaso ilitum theklo. Halaso ilitum bihek haklang. Amatsi alangli sitame laso chechak kanglo je. Ladak abang ke Karbi Lo Charli Asong asai hem mesen pen kim nang rang nang. Sarang thaksi Doctor Tuliram Ronghang sitame ladak abang ke lun kan ta ilitum ke kenangsot ningkan asek pen rong aje along chepate dun pulo tangte ilitum ladak kelun chepate nang, kekan chepate nang, open stage ta nang, lapen labangso pathu aklam ta, laso pathu aklam ta neli hosot thanlo. Laso pathu aklam ke government scheme pen ke dengde pinlang. Ladak rong ingkoi sose arat atum chelangsi laso pathu aklam do nangji pu halaso neli methang mata kam klem veklo. Neli methang mata laso aphi along football pathu vek abang. Lasi sarang tha kaprek kaprek atum ta halaso football pathu dak vang. Ladak arong si pipik pi. Sitame nelitum labangso kepathu along klam along ta mesen pen pini arni anta avedetlo. Lasi sorkar pen jongsi akerap longlo pulo tangte non ko-an ma keme lapen ekdom double triple lason akeme longji. Lasi ladak kaprek kaprek a-scheme an sitame alanglitum ta nangchinilo, nangchinilo. Alanglitum methang masi nelitum along vang tangtut. Ladak kadure kave kopi pima. Lasi nelitum ta halaso ta kachiningri atum alo memorandum chiningri alo ta pidun. Non ta alo chibikoklo sitame alanglitum ta ketong thekthe tahai. Ta nelitum ta laso scheme mokha ke nangle pu pusi pini arni anta ining chethepik. Lapen un-edetlo ma choro alam si long thekthedetlo alanglitum aphan, la-an aning keme apot la-an nelitum aphan kesung pen nangkapajok. Nelitum ke aphrang pen ta lapulo, nelitum aphan ke sakuri ta nangne, thang ta nangne, nelitum aphan tovar jongsi nangpinchong apot nelitum ke sakuri kelong athek ta sose, sakuri kelong anta soselo nelitum ladak, la dolong ave ta nonke dolong ta longlong pen ladak ke lohan kachoyor pusitame nelitum akejoi dopo, pen nelitum dak keso kelang, keso ke-un-e sitame nelitum joikepo, alangliphan ke ekdom kachoro si long thekthedetlo ti ho, ladak ho, ekdom ho. Anke non alanglitum non kepaklang abang ke lalo la agriculture college, lapen veterinary college la nangkekim piji pu alanglitum do sitame la tamne nelitum longle abang thoke dak chiri pharo hini thoke dak sikding mase ke dolo. Lasi nangpachunpi asonte nelitum la-an sose alangliphan choro lang ma choro ungtung lapen nangklempipo pusi chiningrilo alangliphan. Kardom. Ante pini birta la-ansi ingtonikoklo, dome thakme, kurvangthu, kardom.